Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Wali Kota Banjarmasin memberikan persetujuan bila pelaksanaan penilaian tengah semester tingkat sekolah menengah pertama dilakukan secara tatap muka. Ujian penilaian tengah semester nang hampir 90% diikuti sekolah di Banjarmasin ini hingga hari kedua berjalan lancar. Nang kaya di SMPN 4 Banjarmasin telah memenuhi syarat anjuran protokol kesehatannya sesuai anjuran pemerintah. Nah, pemirsa, berikut habar lebih lengkapnya. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina memberikan persetujuan bila pelaksanaan penilaian tengah semester tingkat sekolah menengah pertama dilakukan secara tatap muka. Ujian penilaian tengah semester hampir 90% diikuti sekolah di Banjarmasin ini hingga hari kedua berjalan lancar. Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Totok Agus Daryanto wayah ditakuni Prima TV usai melakukan kunjungan ke SMP Negeri 4 Banjarmasin, Jalan Teluk Tiram Darat, Banjarmasin Barat, baisukan Kamis, 16 September 2021, madahkan, Banjarmasin masih dalam pelaksanaan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat hingga 2 pekan ke depan. Namun proses penilaian terhadap peserta didik tetap dilakukan secara langsung dikarenakan kada sabarataan peserta didik memiliki gadget nang canggih untuk bisa menjadi prasarana pendukung dalam melakukan pelaksanaan ulangan secara daring. Menurut Totok Agus Daryanto, SMP Negeri 4 Banjarmasin telah memenuhi syarat protokol kesehatannya sesuai anjuran pemerintah untuk melaksanakan penilaian tengah semester secara tatap muka. Namun sekolah pun tetap memberikan kesempatan pada peserta didik untuk memilih melaksanakan penilaian tengah semester nang dimulai dari 15 hingga 27 September 2021 ini secara daring atau tatap muka. Hari ini saya monitoring kegiatan penilaian tengah semester di jenjang SMP yang memang sebenarnya kita masih dalam belum ini ya, belum PTM yang pembelajaran ya, tetapi ini karena penilaian tengah semester dan pertimbangannya di Banjarmasin tidak semua anak itu mempunyai gadget atau mempunyai prasarana untuk pembelajaran daring. Ya, kan repot nanti kalau tidak tatap muka, berarti ada beberapa siswa yang nanti akan kesulitan untuk melaksanakan PTS, sehingga kita kemarin minta izin kepada Pak Wali. Alhamdulillah oleh Pak Wali dan tim gugus tugas COVID-19 mengizinkan untuk melaksanakan PTS dengan tatap muka. Nah, ini sekarang saya posisi di SMP 4, alhamdulillah kita lihat sendiri tadi manajemen penataan kelasnya juga sudah ideal karena anak-anak juga bisa diatur dengan baik. Ya. Kita memberikan pilihan kepada siswa kalau dia memungkinkan untuk datang ke sekolah, di sekolah. Tapi andai kata dia memilih untuk daring, daring, silakan aja. Totok Agus Daryanto menambahkan, Dinas Pendidikan Banjarmasin jua akan mulai kembali memberlakukan pembelajaran tatap muka atau PTM usai libur ujian semester tingkat SMP. Untuk memaksimalkan pelaksanaan, maka dipastikan terlebih dahulu target pemberian vaksin pada tingkat pelajar bisa secepatnya selesai.